pang'ono paja ndimanena kuti ndizikupatsana ma example. 2014 Uncle P atangolowa ku ujeni ku boma 2014 anabwera kunoko September. I think inali unga alowa chamume abwera September. That was his first visit as a president. Anabwera anali ku New York, then tinamva kuti akubwera ku DC. Ndeifa ku DC tinati ife tigodadi tingwadikira konkuno. Wait a minute. Napita so ku DC ndikumbukira tinaenda achina Cedric Ngalande achina Dausi ndatoseo kubede koko. I don't know ujeni yake ndiyo mweyo visit yake ndiyo mweyo koma ndithu napita ku New York. DC tinabweraso. Tsopano Ben anati mane sitabwera. Adausi tabwera na Dausi. Ine ni machula maina asotu. Fwa anthu ena munkozo ndiwabodza echa mugwandirowera dzigoba. Kamduze. Tabwera ni mudzandiuze pamaso mudzibwera ka. Mudzitutana dzandiuze ni pamaso. Musalowe muzigoba iya. Mukalowa mudzigoba mukundiopa. So anandita na Ben. Adausi tabwera ni kuno. Uyu ndi Manisi. Ndino amene malata pa Facebook waja. Ndikuda kulata ndimakuuza ndi chilungamo. Ndikuuzeni lero musamavutike. Izizi ndizoona za pa dzina la Mulungu. Inde apa ndikulumbira pa dzina la Mulungu ndimadziwa kuti Mulungu amakhala nafe akundimvera. This is the truth. Musamavutike. Ife bwana timauza kuti these were his exact words. Amalawi sachedwa kuyiwala musadandaule bwana. Alalata 2-3 days, ayakula 2-3 days kena kwa ayiwala. Akuti ndinu zitsiru simuchedwa kuyiwala. Alalata 2-3 days anandiuza ineyo mmakutu mwangapo nali ndi nzanga. Ndikuti wow. So izi ndizimene amauza atsogoleri musadandaule. Ndezimene timanena zija zina ndi zina anthu ngati awawa ndi amene amakauza president uja. Kumaka muziziritsa mitima. Mwina timakhala ndi ma president abwino. Mwina. Ngakhale nthawi zina timati kodi mutu wake wa iyeyo unali kutiko, which is true. A president womutu wawo unali kuti which is true. Ndikupatsana example so ya Bingu. Ndiye anthu awawa muone kuti mmene analalikira ndidzibweretsa so Bishop Panga ku 6 July. Ananena kuti Amalawi mtsogoleri uyanga bwere ndoyipa. Mtsogoleri uyanga bwere ndoyipa. Mtsogoleri wa kodi mudzakhala ndi mtsogoleri wabwino liti ndiyankhe funso limene. Chipani icho choyambirira tingoti UDF anthu anachoka kumene kuja rdi anakaluwa ku DPP kwa Bingu amwalira asana muike adakali kutentha rdi ama ifeyo tigwira nanu ntchito ife asana muike ndi mmanda momwe tisanalire nkomwe anathamanga anthu rdi kukalowa kwa amayi achoka kumene kuja zamaliro tilirabe. Amayi achoka 2014 rdi akupita kwa APM anthu ake ati omweyo koma ifezi mezo sitimaziganiza. Kwa APM kuja 2019 rdi 2020 ka paja mukuti kunali zisankho zina zimene kazikana ine nauza bwana ndikuti bwana tisalowere uku sumapita kumene kuli ng'ona yakhala dzaka sate ili ndi njala. I know makuti nde pena pake akuti slow connection kande ndizichani kaya. Ndiye APM 2020 ija munaona nokha zimene zidachitika rdi akupita kuti ku MCP. Now anthu okhawo ndamene akutani akupita uku ndamene akumakanena maganizo mwina president uyo mwina anali wabwino abwera kwa uyu mwina anali mwina atu anali wabwino mwina anali wabwino okhawo akupita uku achina Uladi Musa uko mpakana neki ya MCP yadzadza ndicha inu
mudana nazo enani koma ndikunena chilungamo. Ndikunena chilungamo. Ndiye anthu ngati awawa amapanga contribute kuti ifeyo tidzionanso kuti atsogoleriwa ndiwoyipa. Komanso zili ndi mtsogoleri yokumvera. Kunena kuti kodi anthuwa akundiuza chilungamo kapena akundinamiza. Nde ayuze mutu wake. Zijada anena abwana aja. Abwana Saulos kunena kuti kodi mtsogoleri yo mutu wakewo umakhala uli kuti? Now, chaka china chake Bingu ali moyo. Zomwezi zizoti bwana kumapita timakala atatu. Anthu kumalemba makalata. Bwana izi, bwana wakuti watero, ndezimene amachita Bingu. Mufuse wina aliyense. Mvetsera, chabwino. Ndama muitana munthu uja. Uyu siwadzane na mabodza. Wina uja muitana. Tandifotokozereni pankhani yakuti kuti bwanji. Afotokoza. Okay. Ndamuitana munthu wa mabodza uja. Tanena nizija mmandiuza ine zija zawa. Bingu. Mutu. Amagwiritsira ntchito mutu. Now, nthawi ina yake zimene anachita, anapeza anthu owakhulupirira. Chifukwa kuchipani kuti timapeza so anthu matrustee ngati ifeyo simatamanso. Ifeyo matrustee akuchipani. Kamukhala ndi udindo kumene kukamutandenda Saulos amatitenga ife matrustee akuchipani. He trusted us. Amadziwa kuti apa loyalty ndi iye. Abwana akapanga chinthu china chake ndimayimba phone ndikulumbira pa dzina la Mulungu. Mzimu wawo usiye mumtendere akundimvera. Mufuse anthu mwina anyamata amene anawandikana nawo. Ndimauza ndithu ine bwana izi iya mudeke ine iziya. Bwana ndikuza ine izi sindichita. Point blank. Kumuuza munthu chilungamo. Ngakhale ali bwana. Chifukwa bwana ujaso ndi munthu. Nde Bingu zimene anachita anasonkhanitsa anthu, matrustees. Ena achibale. Awawa ndiuza chilungamo osati achipaniwa. Achipaniwa cholinga chawo ndichoti adzikwera kubebenzi akhale bendi wa PMF adzatsegulira awapatse salute. Ana awo adzipita kaya uku pamene ana ainu akupita ku primary kulibe choko kulibe chani akuphunzira pasi pa mtengo. Kuchipatala azakhali anu atenga khazeni akukagona kuchipatala kwa ana bedi imodzi azimayi 6 ndi ana awo. Mandimvetsa? Nda anatenga anthu amene aja anapatsa task. Zochitika tu izizi. Iwe unyamunge, one of them anali sister wanga. Iwe unyamunge ukwere minibus ya Likuni. Iwe ukwere ya Kawale. Iwe ukwere ya uku. Biwi ka chani. Iwe ukwere ya uku. Survey. Pachizungu pachichewa amati survey. Tinene choche. Nde gulu ili inu muzika nena zoipa zaine. Gulu ili mukanene zabwino zaine. Lami ndakuona ukutani. Mamodu ukale class. Gulu ili mukanene zoipa zaine, gulu ili mukanene zoipa zabwino zaine. Mukatsika mudzilemba report. By 5 ngati ntchito ndi to 7 o'clock to 5 o'clock. By 5 o'clock aliyesa andipatse report. Nde yapita wina minibus. Basi kukhala basi. Amwene Bingu ndembola. Wina afusa bwanje. Amweneti mwakuti nde winiya pamene pajapo tu Bingu uja kuti mwakuti. Inuyo muzimve ndayambe conversation. Iye ujaona. Okay. Atenga report. Wina akayamba amwene Bingu apa nde apa watipangira chakuti apate mwakuti wina inu mesa pajapa padalete apange zimene zijapange report ndali esatapita. I don't know kuti akayana pangati masiku tiwiri titatu ndayi imene yakufuna kumpanga impeach. Ndi pamene analimbira mtima kuti ndionetsana nawo. I'll hit him.
I'll hit them head on. Head on. Chifukwa anadziwa chilungamo kuchokera munthu wa ku Likuni, ngakhale sinapite mma district. Ngakhale sinapite mma district. Mwandimvetsa? Ndiye azitsogoleri athuwa china chilichonse amamvera alangizi ena achakwera ndaja timaona ali ndi $, matama kumagawana chani advisor wa president amene. Advisor wa president. Mundiuza kuti awapanga advise chani a president. Awapanga advise cha. Ndezili kwa iwo osa president wokumvela. Kunena kuti munthu uyu wandipanga advise, yes. Zimene wandipanga advise izi tizanzeru. Mwina mukhala pasi mupemphera kuti Mulungu akutsogolereni kuti izizi ngati zili zanzeru ngati zili zoona. Olo mugwiritsa mutu wanu. Mugwiritsa mutu wanu. Mwandimvetsa?